El beso de Carlos fue como un puñetazo en el estómago, un veneno que se filtró en mi sangre mientras el aroma a jazmín de la casa de mi hermana aún flotaba en el aire. «Cállate, Victoria, solo es un juego», murmuró él contra mis labios, pero sus manos temblaban con una urgencia que no era de broma, y yo, paralizada en el pasillo estrecho de aquel piso en el centro de Málaga, sentí que el mundo se rompía en 1000 pedazos de azulejo andaluz. En ese instante supe que nada volvería a ser igual, no mi relación con Raquel, no mi secreto enterrado, ni la frágil ilusión de una familia unida bajo el sol implacable de la Costa del Sol. Me llamo Victoria, tengo 25 años y vivo en una Málaga que parece sacada de un sueño febril, calles empedradas que serpentean entre palmeras, el eco de guitarras flamencas en las tabernas del Soho, y el mar siempre presente, como un testigo mudo de todos mis pecados. Crecí aquí, en una familia de raíces malagueñas puras, donde mi hermana mayor, María, era la joya de la corona, rubia, extrovertida, con esa risa que llenaba las plazas como el bullicio de la feria de agosto. Yo, en cambio, era la sombra, callada, con el cabello castaño revuelto por el viento del estrecho, y un corazón que latía al ritmo de preguntas que nadie en casa se atrevía a formular. María se casó joven con un tipo anodino, pero luego vino Carlos, alto, moreno, con esa sonrisa de vendedor de coches usados que te hace creer en milagros. Él llegó a nuestra vida como una tormenta de verano, prometiendo estabilidad a mi hermana y, sin que lo supiéramos, sembrando caos en la mía. Todo empezó 6 meses atrás, en una de esas noches de bochorno donde el aire se pega a la piel como una segunda capa de culpa. María me había pedido que pasara por su piso en el barrio de Pedregalejo para regar las plantas mientras ella asistía a un congreso en Sevilla. «Hermana, eres un ángel», me dijo por teléfono, con esa voz cantarina que siempre me hacía sentir pequeña. Yo accedí como siempre porque, ¿qué más da un favor entre sangre? Entré con mi llave de repuesto, el sol del mediodía filtrándose por las persianas de madera, y encontré a Carlos solo en la cocina, bebiendo una cerveza fría de la nevera. «Victoria, qué sorpresa», dijo, y su mirada se demoró un segundo de más en mi camiseta ajustada, manchada de pintura de mi trabajo como restauradora en el Museo Picasso. Yo ignoré el cosquilleo incómodo en la nuca, él era el yerno perfecto, el hombre que hacía feliz a María. Pero esa tarde, mientras yo llenaba el jarrón de las hortensias en el salón, él se acercó por detrás. «Sabes, Victoria, siempre he pensado que tú eres la interesante de las dos», susurró, su aliento cálido contra mi oreja. Me giré riendo nerviosa, pensando que era una de sus bromas pesadas, esas que María toleraba con un pellizco juguetón. Pero no lo era. Sus labios se estrellaron contra los míos con una fuerza que me dejó sin aliento, sus dedos clavándose en mis hombros como garfios. «Para», grité empujándolo con toda mi alma, pero él solo rió bajo como si fuera un secreto compartido. «Vamos, no le dirás a María, ¿verdad? Ella ni se entera». Corrí al baño vomitando el desayuno, el corazón martilleando como el tambor de una saeta en Semana Santa. ¿Qué demonios acababa de pasar? ¿Por qué yo? Y peor aún, porque una parte traidora de mí, esa que había enterrado bajo capas de negación, sintió un revoloteo que no era solo de miedo. Salí de allí temblando, jurándome que lo olvidaría, que era un error de un hombre ebrio bajo el sol andaluz. Pero Málaga es una ciudad pequeña, de chismes que viajan más rápido que el Levante, y yo no podía escapar. Esa noche me refugié en el único lugar donde me sentía segura, el pequeño café en la Plaza de la Merced, donde Raquel trabajaba como barista. Raquel, 26 años, malagueña de pura cepa, con el cabello negro azabache recogido en un moño desordenado y ojos del color del aceite de oliva virgen. La conocí hace un año cuando vine a por un cortado y ella, en lugar de servírmelo, me dibujó un corazón en la espuma con una sonrisa que iluminó la penumbra del local. «Para las almas perdidas», dijo, y yo, que me sentía exactamente así, volví al día siguiente. Y al otro. Pronto nuestras charlas sobre el calor sofocante, los turistas perdidos en el Alcazaba y los versos de Lorca se convirtieron en algo más, roces accidentales de manos al pasar la taza, miradas que duraban eternidades, y esa electricidad que crepita como las chispas de un fuego de San Juan. Raquel era mi secreto, mi faro en la niebla. Ella, que había crecido en un barrio obrero cerca del puerto con una madre viuda y un padre ausente, entendía el peso de las expectativas familiares. En Andalucía, ser mujer es llevar un vestido de flamenca que te aprieta el alma, me dijo una vez, mientras barríamos el suelo al cierre. Yo asentí sin atreverme a confesar que mi vestido era aún más apretado, el de una chica que amaba a otra chica,
que soñaba con besos suaves bajo las bugambillas en lugar de los besos ásperos de hombres que no querían. Con Raquel todo fluía natural como el Guadalmedina en invierno, caminatas por la playa de Pedregalejo al amanecer, compartiendo cigarrillos y confidencias sobre sueños rotos. Quiero irme a Granada, estudiar literatura, me contó ella una noche, su cabeza en mi hombro mientras veíamos las luces del puerto parpadear. Yo quería decirle que la seguiría al fin del mundo, pero las palabras se atascaban en mi garganta, ahogadas por el miedo a lo que María pensaría, a lo que Málaga murmuraría. Después del incidente con Carlos, todo se torció como un olivo centenario bajo la sequía. No se lo conté a nadie, no al principio. Me tragaba la bilis cada vez que lo veía en las reuniones familiares, su sonrisa falsa como las fachadas renacentistas del centro histórico. María, ajena, parloteaba sobre su nuevo ascenso en la oficina de turismo, planeando viajes a Ronda que nunca hacíamos. Victoria, ¿estás bien? Pareces un fantasma, me preguntaba ella, y yo forzaba una sonrisa, culpándome por no ser más fuerte, por haber permitido que ese monstruo se acercara. Pero el secreto crecía en mí como una mala hierba, enredándose en mis noches en vela, donde soñaba con Raquel y despertaba con el sabor amargo de la traición de Carlos. Una semana después, explotó la primera grieta. Estaba en el café de Raquel, ayudándola a cerrar, cuando mi teléfono vibró con un mensaje de un número desconocido, una foto mía borrosa saliendo del piso de María esa tarde fatídica con el pie de imagen, guárdate tu secreto, o el mío sale a la luz. Era él. Mi estómago se revolvió, ¿cómo se atrevía? Corrí al baño del café, lágrimas quemando mis mejillas, y cuando salí, Raquel me encontró hecha un ovillo contra la pared. Victoria, ¿qué pasa? Dime, por Dios. Su voz era un bálsamo, sus manos en mis brazos un ancla. Por primera vez dejé que las palabras salieran, el beso, el empujón, el miedo. Ella me abrazó fuerte, su corazón latiendo contra el mío, y en ese abrazo, algo se rompió y se recompuso al mismo tiempo. Ese cabrón no se saldrá con la suya, juró ella, con la ferocidad de una malagueña defendiendo su honra. Pero yo sabía que no era tan simple, contárselo a María significaría destrozar su mundo, y el mío con él. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas, como la procesión del cíngulo en la Virgen de la Esperanza. Evitaba la casa de mi hermana, inventando excusas sobre turnos extras en el museo, pero Málaga es un pañuelo, y los encuentros eran inevitables. En el mercado de Atarazanas, lo vi comprando naranjas, su mirada clavada en mí como una daga. No hagas locuras, Victoria, siseó al pasar, y yo huí entre los puestos de especias, el aroma a comino y cilantro ahogando mi pánico. Raquel, meanwhile, se convirtió en mi escudo, me acompañaba a casa, me enviaba mensajes de buenos días con fotos de la Alhambra que soñábamos visitar juntas, y poco a poco, nuestros roces se volvieron intencionales. Una noche, bajo la lluvia torrencial que azota la costa en otoño, la besé por primera vez. Estábamos en la puerta de su piso diminuto en el barrio de la Trinidad, el agua empapándonos hasta los huesos. Sus labios eran suaves, salados por las lágrimas y la lluvia, y en ese beso sentí por fin la verdad de mí misma. Amaba a las mujeres, amaba a Raquel, y nada, ni Carlos ni el peso de mi familia, podría cambiarlo. Pero la felicidad es frágil como el cristal de las botellas de manzanilla en las bodegas de Málaga. María empezó a notar mi distancia, mis ausencias en las cenas dominicales con paella y vino de la tierra. «Estás rara, hermana». «Es un chico». «Cuéntame», insistía ella, con esa inocencia que me partía el alma. Yo desviaba la conversación hacia el trabajo, hacia los turistas locos por el Picasso, pero el secreto de Carlos me carcomía. Raquel me urgía a hablar, no puedes cargar con esto sola, Victoria. María merece saberlo. Tenía razón, pero el miedo a la traición no solo de él, sino de mi propia familia me paralizaba. ¿Y si María no me creía? ¿Y si elegía a su marido perfecto sobre a su hermana rota? El clímax llegó en una noche de luna llena, cuando el calor de agosto aún persistía como un mal recuerdo. María había vuelto de otro viaje, y organizó una cena en su piso para celebrar. «Trae a esa amiga tuya, la del café», me dijo por teléfono, y yo accedí, pensando que con Raquel a mi lado podría enfrentar a Carlos. Llegamos juntas, yo con un vestido rojo que Raquel había elegido para que brilles como el sol de la Axarquía, ella con un top negro que acentuaba su gracia felina. La cena empezó bien, risas forzadas, el tintineo de copas de fino, el aroma a gazpacho frío.
Pero cuando María se levantó para servir el segundo plato, Carlos se inclinó hacia mí en la mesa, susurrando: «Si abres la boca, le digo a tu hermana lo que vi la semana pasada en el café. Dos chicas besándose como en una película extranjera. ¿Quieres que Málaga entera lo sepa?» Mi mundo se detuvo. ¿Nos había visto? ¿Cuánto tiempo llevaba espiándonos? El plato se me resbaló de las manos, estrellándose contra el suelo en un estruendo que silenció la habitación. María corrió, preocupada. «Victoria, ¿qué te pasa?» Y entonces las palabras brotaron como un río desbordado, el beso forzado, las amenazas, el chantaje. Carlos palideció balbuceando excusas, pero yo no paré. «Me atacaste, Carlos. En tu propia casa, mientras María confiaba en ti». Raquel se levantó como una leona, su mano en mi hombro, y María. María se derrumbó en una silla, las lágrimas surcando su rostro como las calles empedradas bajo la lluvia. La noche se convirtió en un caos de gritos y verdades a medias. Carlos lo negó todo, llamándome mentirosa, histérica, una solterona envidiosa. María oscilaba entre la incredulidad y el horror, mirando de uno a otro como si fuéramos extraños. «Pruebas, dame pruebas», exigía ella, y yo, temblando, saqué el teléfono con el mensaje y la foto. Raquel, con voz firme como el peñón de Gibraltar, contó lo que había visto en mis ojos desde entonces, cómo me había cambiado. Pero el daño estaba hecho, la familia se resquebrajó como la muralla del castillo de Gibralfaro, y yo, en medio, sentía que perdía a mi hermana para siempre. Huí de allí con Raquel, corriendo bajo la luna hasta la playa de la Malagueta, donde el mar rugía su indiferencia. Nos sentamos en la arena fría abrazadas y lloré por todo, por el amor traicionado de María, por el monstruo que había dormido en su cama, por el coraje que me había costado salir del armario en el peor momento posible. «Te quiero, Victoria», murmuró Raquel, besando mi frente. «Y yo a ti», respondí por fin libre. «Pero la libertad tiene un precio». Al amanecer, María me llamó. «Ven a casa. Hablemos». Su voz era un hilo frágil, y yo supe que el camino de vuelta sería largo, lleno de perdones y reconstrucciones. Los días siguientes fueron un purgatorio de silencio y reproches velados, como las procesiones silenciosas de Jueves Santo en las calles de Málaga. María no me hablaba directamente, sus mensajes eran cortos, prácticos: «Necesito tiempo, Carlos se ha ido unos días». Yo vagaba por la ciudad como un fantasma, restaurando lienzos en el museo con manos que aún temblaban, viendo en cada trazo de Picasso el rostro fracturado de mi hermana. Raquel era mi salvavidas, cocinando fabada en su cocina diminuta y arrastrándome a paseos por el monte de Gibralfaro, donde el viento del mar limpiaba las heridas del alma. «El amor verdadero no se rompe por un mentiroso», me decía ella, entrelazando sus dedos con los míos mientras contemplábamos el panorama de la bahía, con el faro de la farola guiñando como una promesa lejana. Pero el conflicto no se resolvía con besos robados ni con el aroma a jazmín de los jardines del parque de Málaga. Carlos, ese cobarde, no desapareció del todo, empezó a mandar mensajes anónimos, insinuando que yo había exagerado, que era una fantasía de una chica solitaria. Una noche encontré una nota en mi buzón: «Raquel no durará. Las de su tipo nunca lo hacen». El pánico me invadió como una ola traicionera. ¿Y si María le creía? ¿Y si mi confesión la había empujado a dudar de mí, de nosotras? Llamé a Raquel, sollozando en la oscuridad de mi piso en el barrio de la Concepción, y ella llegó en taxi, envuelta en una manta como una diosa vengadora. «No le hagas caso», dijo, pero en sus ojos vi el mismo miedo que me atenazaba, el de una sociedad andaluza que aún juzga con la severidad de un tribunal de la Inquisición, donde ser lesbiana es un escándalo mayor que un adulterio. La primera confrontación real llegó una semana después en la casa familiar de nuestra infancia, un cortijo modesto en las afueras de Málaga, rodeado de olivos plateados y el canto de las cigarras. Mamá, viuda desde que yo era niña, había convocado una reunión para arreglar esto como Dios manda. Llegué con Raquel de la mano, un gesto de desafío que me costó el aliento. María ya estaba allí, pálida como la cal de las paredes, con ojeras que hablaban de noches en vela. Carlos no fue invitado, gracias a Dios, pero su sombra planeaba sobre nosotras como el nubarrón de una tormenta siroca. Mamá, con su rosario en la mano y el delantal floreado, nos miró con esa mezcla de amor y desconcierto que solo una madre malagueña puede tener. «Hijas, ¿qué es esta locura? Victoria, ese hombre te...». No terminó la frase, el pudor andaluz la ahogaba.
Yo hablé primero con la voz quebrada pero firme, conté todo, desde el beso forzado hasta las amenazas, sin omitir el detalle de Raquel, de cómo su amor me había dado fuerzas para enfrentar la verdad. Mamá María, yo amo a las mujeres. Amo a Raquel. ¿Y Carlos? Él intentó destruirme porque lo supo o lo intuyó. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac del reloj de pared, herencia de abuelo. María se levantó de golpe, lágrimas cayendo como gotas de lluvia en el empedrado del patio. ¿Por qué no me lo dijiste antes, Victoria? ¿Por qué cargaste sola con esto? Era mi marido, por Dios. Su voz era un lamento flamenco lleno de pasión y dolor, y en ese momento la odié un poco por su ceguera, por haber elegido la ilusión de una vida perfecta sobre la realidad cruda de su hermana. Raquel intervino entonces con esa calma que solo ella poseía, como el mar en calma antes de la galerna. María, el amor no es posesión. Victoria te protegió porque te ama más que a nada. ¿Y Carlos? Él es el veneno, no ella. Mamá asintió lentamente cruzando el rosario, murmurando una Ave María por las almas perdidas. Pero María explotó, protegerme. Me has robado mi matrimonio, mi confianza. Y ahora esto con una mujer. ¿Qué dirá la gente en el barrio, en la misa de los domingos? Sus palabras fueron como navajas cortando profundo en mi pecho. Corrí al patio jadeando, el sol del mediodía quemándome la piel. Raquel me siguió abrazándome contra el tronco de un olivo, pero el daño estaba hecho, el entendimiento lésbico, que para mí era liberación, para mi familia era un escándalo, un secreto que amenazaba con manchar el honor sureño. Esa noche sola en mi piso, el peso de la traición me aplastó. ¿Había traicionado a María al no contarle antes? ¿O era ella la que me traicionaba al dudar de mí? Llamé a Raquel, pero su teléfono estaba apagado, había ido a visitar a su madre en el hospital, una complicación con su asma crónica que siempre la aterrorizaba. Me tumbé en la cama, mirando el techo agrietado, recordando las tardes de niña con María, construyendo castillos de arena en la playa de Palo, prometiéndonos ser aliadas eternas. Ahora, todo era ruinas. Al amanecer, un golpe en la puerta me sacó del letargo. Era María, con los ojos hinchados y una botella de vino de la tierra en la mano. Perdóname, dijo simplemente y nos sentamos en el balcón diminuto, bebiendo en silencio mientras el sol teñía de oro las torres de la catedral. Hablamos durante horas, desentrañando el nudo gordiano de nuestras vidas. Ella confesó sus dudas sobre Carlos desde hacía meses, las ausencias inexplicables, las mentiras sobre el trabajo en el astillero del puerto. Pensé que era yo que no era suficiente, admitió, y en esa vulnerabilidad vi a mi hermana de nuevo, no a la mujer casada, sino a la niña que me defendía de los niños del colegio. Yo le conté sobre Raquel, no como un capricho, sino como el amor que me había salvado del abismo. Es real, María. Como lo que tú y yo teníamos de pequeñas. Lágrimas compartidas, abrazos torpes y por primera vez, una promesa, lo denunciaremos juntas. A ese hijo de puta no le saldrá bien. Pero los secretos no se desentierran sin consecuencias. 2 días después Carlos apareció en el café de Raquel, ebrio y furioso, gritando improperios que atrajeron a los vecinos. Puta maricona, has destruido mi vida, vociferaba, y yo, que llegaba en ese momento, lo enfrenté con el corazón en la garganta. La policía llegó rápido, Málaga no tolera escándalos públicos, y él fue detenido por amenazas, pero no antes de que sus palabras envenenaran el aire. María lo sabe todo ahora. Tu hermana me contó tus jueguitos con la barista. Sois unas degeneradas. El golpe fue peor que cualquier puño, María le había dicho. ¿O era otra mentira? Corrí a casa de mi hermana, el pánico guiando mis pasos por las calles atestadas de vendedores de churros y turistas. La encontré hecha un mar de lágrimas, rodeada de cajas de mudanza. Se acabó, Victoria. Lo eché anoche. Pero él. Me llamó jurando que tú lo provocaste todo. La duda en su voz era un abismo, y yo caí en él. ¿Me crees a mí o a él?, pregunté, la voz rota. Ella dudó solo un segundo, pero fue suficiente para que el dolor floreciera como una espina en el costado. Te creo, hermana. Pero duele tanto. Nos abrazamos, pero el lazo estaba flojo, tejido con hilos de desconfianza. Raquel, meanwhile, se replegó en su dolor silencioso.
No puedo más con esto, me dijo una tarde en la playa, su voz apenas un susurro sobre el rumor de las olas. Tu familia, mis miedos. ¿Y si no funciona? El pánico me invadió, ella era mi todo, mi Málaga privada de atardeceres y confidencias. Dame tiempo, supliqué, pero en sus ojos vi la grieta, el peso de un amor que nacía en medio de la tormenta. El alto trao llegó inesperado, como un rayo en cielo claro. Era viernes, víspera de la romería del Rocío, y Málaga bullía con preparativos de peregrinación y fiestas. Recibí una llamada de la policía. Carlos había intentado suicidarse en su piso, dejando una nota que me implicaba directamente. Victoria me destruyó, decía, pintando un retrato de mí como la seductora calculadora. María, al enterarse, colapsó, corrió al hospital, y yo la seguí, el corazón latiendo al ritmo de un tambor de pasión gitana. En la sala de espera, con el olor a desinfectante y el zumbido de máquinas, nos enfrentamos de nuevo. Esto es por tu culpa, espetó ella, y el mundo se oscureció. Pero en ese abismo encontré la luz inesperada. Mientras esperábamos noticias del médico, Carlos viviría, sedado y bajo custodia. María y yo hablamos como nunca antes, desgranando los hilos de nuestra infancia compartida, las escapadas a la playa de Maro, las confidencias bajo las sábanas sobre sueños de libertad, el vacío que dejó papá al marcharse a Barcelona por trabajo y no volver. Siempre te envidié un poco, admitió ella, con voz temblorosa. Tú tan independiente, tan auténtica. Yo me casé para complacer a mamá, para encajar en este mundo de novias y bodas en la catedral. Sus palabras fueron un bálsamo, disolviendo la ira como sal en el mar. Y yo te envidié a ti por tu coraje para amar sin miedos, respondí, y en ese intercambio el entendimiento brotó. No éramos enemigas, sino supervivientes de la misma batalla andaluza contra las expectativas. Raquel llegó al hospital poco después con cafés calientes y una determinación renovada en su mirada. La escena fue tensa al principio. María, aún dolida, la miró con recelo, pero Raquel, con su gracia innata, extendió la mano. No soy la villana aquí, María. Solo amo a tu hermana como se merece. Fue un gesto simple pero poderoso, como el primer aplauso en un tablao flamenco. María lo aceptó y las tres nos sentamos en el pasillo estéril, compartiendo silencios que se volvieron cómplices. Esa noche, al salir, caminamos juntas por las ramblas del puerto, el mar negro lamiendo los muelles, y Málaga nos pareció por primera vez un hogar amplio, no una jaula. La denuncia contra Carlos avanzó con la lentitud de la justicia española, pero con la solidez de una muralla árabe. Testimonios de vecinos que habían oído sus gritos en el café, el mensaje en mi teléfono, y hasta una confesión balbuceada por él bajo los efectos de la sedación. Todo se acumuló como las capas de cal en las paredes de la alcazaba. María testificó a mi lado en la comisaría, su voz firme por primera vez: mi hermana dice la verdad. Y mi exmarido pagará por ello. El proceso fue un calvario de declaraciones y miradas acusadoras en los pasillos del juzgado, pero en cada paso sentía el apoyo de Raquel, que me esperaba fuera con flores silvestres del campo malagueño, y de María, que empezaba a reconstruir su vida con clases de baile flamenco y noches de chicas en las tabernas del centro histórico. Sin embargo, el verdadero desafío no fue legal, sino interno, el de sanar las heridas profundas, esas que no se ven en radiografías. Yo luchaba con la culpa residual, preguntándome si mi orientación había precipitado el caos. Y si hubiera sido un hombre habría sido más fácil, le confesé a Raquel una noche, tumbadas en su cama con vistas al mar, el rumor de las olas como una nana. Ella me giró el rostro con gentileza, sus ojos oscuros reflejando las estrellas. El amor no tiene género, Victoria. Solo verdad. Y la tuya es hermosa, como un amanecer en la bahía. Sus palabras me liberaron, y en esa intimidad no carnal, sino del alma, profundizamos nuestro lazo, planes para un viaje a las cuevas de Nerja, sueños de abrir un pequeño negocio juntas, quizás una librería con poesía de mujeres andaluzas olvidadas. María, por su parte, evolucionó de manera sorprendente. Un mes después del incidente me invitó a un almuerzo en el restaurante El Pimpi, con sus barriles de vino y paredes cubiertas de azulejos. Quiero conocerla de verdad, dijo, refiriéndose a Raquel. La comida fue un bálsamo, risas sobre anécdotas familiares, brindis con moscatel por nuevos comienzos, y María confesando que había empezado a salir con una compañera de trabajo, una mujer divorciada de ojos risueños. No sé qué soy, admitió, pero por primera vez no me importa etiquetarlo. Ese día, bajo el sol de noviembre que aún calienta el sur,
sentimos que la familia renacía, no como antes sino mejor, inclusiva, rota y recompuesta con oro kintsugi. Carlos recibió una condena leve a acoso y amenazas, pero suficiente para que se mudara a Fuengirola, lejos de nuestras vidas. Ocasionalmente oíamos rumores, que bebía solo en bares cutres, que maldecía el día que conoció a las hermanas locas. No lo compadecíamos, había cosechado lo que sembró y en la cultura malagueña, el karma llega con la precisión de un pase en el Málaga CF. 6 meses después, en la primavera florida de Málaga, organizamos una pequeña celebración en la playa de la Malagueta, María, Raquel, mamá y yo con una paella casera y guitarra para un cante hondo improvisado. El sol se ponía, tiñendo el cielo de rojos apasionados, y yo, de pie junto a Raquel, sentí el cierre de un capítulo. Gracias por quedarte, le susurré, y ella sonrió besando mi sien. En Málaga el amor es como el mar, a veces tormentoso, pero siempre regresa. Hoy miro atrás y veo no una historia de destrucción, sino de redención. Perdí un cuñado falso, pero gané una hermana verdadera, una amante eterna y la valentía de ser yo misma. En esta ciudad de pasiones y secretos, donde el flamenco llora y ríe a partes iguales, aprendí que el verdadero escándalo no es amar a quien amas, sino callar el corazón. Y el mío, por fin, canta libre.